So karon ng event sa atong fun run. Timing pagyud kay ulan-ulan. Ay! Mudagan ta, rain or shine. Hi. Motor check. Time check. 4:52. So going na ta paingon Kantilan. Kauban na to si Ray Ray. Na Miss Baliti. Idol! Papwa! Grabe! Patay! Binaw naman dahil finisher. Kaimus. Nanggahit na ang til. Minera. Wag galable. Okay kayo. Ray check. Incoming. So niabot mi almost 5 na kapin. So nabiyaan mi sa paanon sa fun run. So learning dapat magsayo na taog abot. Run! Ay dun! Ay ya ikaw din na day. Naulahi. Pagkalable. Napa mi naabsan. Landag na. Lead ka first time sila. Hello, good morning, idol. Ay. Lipay kayo ta kay natin absan duha. Late po sila. Hello. Good morning. Dagan kay maabsan ta. Hey! Yan na, absan na. Yan na gyud, absan na gyud. Hi. Hi, guys. Hi guys. Pagkalabli. Hey! Dol. Lahi. Okay kaya. So, abot na ta. Good morning. Arati ko. Thank you. Hindi lang ko. So pabalik na mi karon. Din ang mong kuan, nalabyan to ra sila. Ang nalabyan. Kami na po yung naguna. Boss, dagat boss. Para sa medal. 5K. Kondisyon kayo basta landag na. Ray check. Yeah. Napay upat ka runners nasa mo likod. Daga na punta para di ta maabsan nila. Absan na to sa patrol. Yan na, absan na po mi. Impas na. Absan. Dalang, naka-overtake ng senior citizen. Sus, minggani. Lilir kay Tanto Ulaw. Ay, sa among pag-attend sa fun run karon, nakaapas mi, pero senior citizen. So guys, luyo sa among pagpaning kamot, muhabol gyapon mi. Pabalik na mi karon. Dole mi cementerio dapit. Right. Patrol check. Absan na po mi. Rescue. Dagan hantod mo abot. Naanata karon sa tulay. Nagpaoraray. Pagkalable. Okay. Bantay check. Ikaw ay kabin check. Ano yan? Balagi na basta ka nun eh. Sama. Shout out kay daddy. Angot. Gamay na lang dyan. Ay, nakaapas babig doa. Umpas. Cover. Parehas na kain ba? Pagkalabli. Picture. Picture. Congrats. Huwag palampasin kahit anong oras. Tumingin sa TV, showtime na sabay-sabay. Parents TV, Uy, wala kang kagilingon. Uy, doon ka na mo ng wata. shout out Idol Papa Burns! Oh, 1, 2, 3. Baga. 1, 2, 3. Maklaim sa pagkaon. Pagkaon? Pagkalabli
time, laging happy. Shoutout kay Drinky Kirel. The Valerio. Nicole.